Singene emthandazweni. Singene emthandazweni. Singene emthandazweni. Nawe ngena nathi. Ngena kanye nathi, ngena kanye nathi. Ngena kanye nathi. Nawe uthi Nkosi semkhona. Nawe uthi Nkosi semkhona. Phambi kwakho. Akudanga ntobona abantu. Akudanga ntogcwalisa inamba. Kodwa ngithe Jesu. Nansi impilo yami. Nayi impilo yami. Ungasalele emuva, ungasalele emuva. Haleluya, haleluya. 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 Yebo, lifikile ivangeli. Ivangeli. Kunakwenteka mntatini kunako konke lonako. Kunakwenteka ekhaya usuka kunako konke sewufikile nelivangeli lifikile namuhla. Awusiza impilo yakho. Vuma thi Nkosi ngiyadendlala namuhla. Ngiyathi ngena inkonzo. Ngiyawangena ama-revival ngehlukahlukana kwawo. Kodwa lena Nkosi ngicela kuphuma ngingafanani. Ngicela kuphuma ngingafanani ngiyacela matshawuke. Matshawuke ngiyacela Nkosi wona ngimthandazo. Matshawuke. Sibongile baba nomuhle. Sibongile baba wethu lothandekako. Sibongile yise wenkosi Jesu. Sibongile Jehova Jireh. Sibongile Jehova Nisi. Wokuqala, wokugcina. Unguye, ongunguye. Asikamboni babe nomuhle lofana nawe. Asikamboni lonjengawe. Uthi umhlabeleli wehlukile. Ungelinganiswa nalutho. Nanamhla ebusuku sibonga babe thando lwakho. Sibonga babe umusa wakho. Athi umhlabeleli wanele bonke. Belithi live lakho. Wena ubuka ibuso bemuntu. Bakwethu longcwele. Ngibani onjengawe? Ngibani ongangawe? Ngibani ongalinganiswa nawe? Wena wedwa uyinkosi lefanele kubongwa. Uyinkosi lefanele babe kukhothanyelwa ubuhle. Uphakathi abungcwele. Ungu-Alfa, ungu-Omega, ungukonke. Ingakho babe kusihlwa sina babe phambi kobuso bakho sita ngebunjelo bethu wena lohlolisisa ningekhathi lethu nanamuhla babantu longcwele phindze babe usihlole usihlolisise bese uyasendela ngendlela lesidinga ngayo nangendlela babe lothanda ngayo entambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga bakwethu longcwele kuthi kungena kwethu ngeke kuphane babe nekuphuma kwethu siyakupha babe kuthi ukhona kule ndzawo. Siyabonga bakwethu longcwele kuthi umsebenzi babe utawenta ngoba umsebenzi ungowakho. Siyathandaza babe egameni kaJesu Kristu kuthi labangene laba bebagula abaphile ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Labaphelelwa ithemba liyabuyiselwa, labaphelelwa injabulo iyabuyiselwa, lababophekile bayakhululeka egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga babe kuthi wena uNkulunkulu wenyama yonke akukho babe lekwehlulako nanamuhla babe uyabona etinhlitiyweni tethu. Siyabonga bakwethu lengcwele, hamba nathi babe sithandazela babe kunye, vusa babe bonembeza bethu bese uyaphela babe intsandvo yethu ikwenteke babe yakho nanamhla kusihlwa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga babe simukele kunekuphuweka kwakho kule ndzawo egameni likaJesu, amen. Jesus. Jesus, hallelujah. Asiweveni bazalwane sendeni kanjena, hallelujah. Hallelujah. Isimamelo seceleni kwakho uthi it's nice to be here. It is nice to be here. It is nice to be here. Uthi kumnandzi kuba lapha. Thani makhe kumnandzi kuba lapha. Makhe kumnandzi kuba lana. Ngiyacela sihlaleni phansi egameni likaJesu. Hallelujah. WakaMathebula sibongo sami. Ngiyakholwa kuJesu usindzisiwe. Haleluya. Cela kuphindze ngibingelele libandla lonke. Cela nitshayele intandla lonke. Haleluya. Sisemvuselelweni bazalwane, ngicela ukuthi namhlanje Moya waNkulunkulu ungisinde kholele nkonzo. Haleluya. Ngibe ngi-MC emkhathanisini wenu. Haleluya bazalwane. Haleluya. Ngize ngidlulise inhlonipho yami kakhulu ebholeni lasekhaya. Babe sewukhona emkhathanisini wethu, ngicela abazali simshale intando Jesus, siyabonga. Thank you, Jesus. Amen. Ngiyacela bazalwane kudlulela phambili. Amen. Semukelekile sonke ebukhoneni beNkosi kulabacala kufika kusekhaya lana. Haleluya. Haleluya. Bakhona labamemile bazalwane, ukhona nje lothi mina ngitele wakamnami. Ukhona lomemile. Haleluya. Kude okhona lo ngicela simshayele intando ukhona lo. Jesus, Lord. Glory to Ngicela Jesus. sishayele intando bazalwane kakhulu. Hallelujah. Haleluya. Jesus. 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 Siyabonga, siyabonga. Amen bazalwane. Kusho ukuthi kule nyanga letako bazasinemsebenzi wekumema. Haleluya. Ukuthi idubukele ngala. Amen bazalwane. Haleluya. Indlu igcwale. Amen bazalwane. Ngobe kunetindzaba la lokufuna tatiwe ngibo bonke abantu labaphila emhlabeni. Haleluya. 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 Sicela ke bazalwane kudlulele embili kuleli thuba egameni likaJesu. Inkonzo yethu idonsile, ilulile. Amen bazalwane. Haleluya. Khona intamo nje namhla bazalwane lana kufuna ukuthi tibe yi-4 ashale umntana bazalwane. Jesus, Lord. Glory to Jesus. Jesus. Make Mhlanga waze wasukuma. Eyi waze wasukuma make Mhlanga. Ngicela shayele uNkulunkulu tandla sitawudala. Glory to Jesus. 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 Hallelujah. Jesus. Lapha kuTV kwake kwelele inceku yathi. Haleluya yathi. Kusho setindzaba timnandzi. Glory to Jesus. Tifo letinceku uNkulunkulu utiphathisile namhlanje. Haleluya. Ukuthi titawudeliver ilivi empilweni tethu. Haleluya. So ngiyacela bazalwane ngitawuqala nje ngene kwi-program yethu namhlanje egameni likaJesu. Ngiyacela samukele nemkhulu. Amen bazalwane. Phambi kwethu kutamkhulu babe khulumlaneni. Amen bazalwane. Khona emkhathanisini wethu nceke Nkosi itasiniketa indzaba ye-purpose of your revival. Haleluya bazalwane. Tosinika indlela ukuthi kahle kahle sikuphi, kungani futhi silana, kungani kuthiwe revival, why kuthiwe i-revival. Haleluya. Kodwa ukuthi nasesingena sihamba sathi ukuthi sikuphi. Ngiyacela i-Springbok tami nishayele imvumiso ngekaNkulunkulu bese iyasondzela egameni likaJesu. Amen. Ngicela sibe ngezinyawo bazalwane. Lo akumnyama. Jesus, kakhulu. Kumnyama xa ukho Yesu langa, Yesu langa, langa lomphefumulo, akumnyama. Siyabonga. Egameni likaJesu. Uyabongeka uNkulunkulu wethu omuhle. Uyabongeka bayede. Uyabongeka dwala lethu. Nguwe uNkulunkulu ofanele ngibonge ntsambama. Nguwe Baba lofanele kudunyiswa. Nguwe lokubayede. Nguwe lokuyigcwele kaNkulunkulu kuwe. Oh, thank you, Siyabonga. Jesus. Thank you, Oh yes, Jesus. Lord. Oh. Thank you, Jesus. Akumnyama, akumnyama nca. Ukho Jesu langa, Jesu langa, lomphefumulo, lomphefumulo. Akumnyama, akumnyama. Awukhona Jesu, awukhona Jesu langa, Jesu langa, lomphefumulo, lomphefumulo. Akumnyama Jesu, akumnyama Jesu, awukhona, Jesu langa, Jesu langa, lomphefumulo, Jesu langa, Jesu langa, Jesu Jesus, Jesus, Jesu langa, Jesu langa, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Jesus. Oh, yes, Jesus. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Jesus. Oh, Nkulunkulu wethu, siyabonga. Oh, Jesus. Wawehla ngosuku esigabeni sakho. Siyabonga Nkosi Jesus, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. Siyabonga Nkosi entsambama moya ongcwele. Sibonga uNkulunkulu kuthi sidzele konke seta kuwe langa lomphefumulo wethu sathi kahle sima ukhona moya ongcwele kusile phakathi kwethu kude kumnyama. Siyathandaza moya ongcwele la kulesikhathi inceku yakho Nkosi isatawufundisa ibandla lakho sindisona amandla onke konke kutawuphumeleliswa bukhona bakho phakathi kwethu. Phakama ngenkosi siyehla thine ngoba sikwethemba sikukholwa kuthi ngeke Nkosi sangena simthakathaka siphinde siphume simthakathaka. Yima ngakithi uNkulunkulu ongcwele wendele ubuhle nokubatshatwa kwelibito laJesu Kristu inkosi lebusako now and forever. Amen. Enzambama bingelela bandla laNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Kristu. Amen. Ngingene inceku kaNkulunkulu lephakathi kithi nato tonke tinceku netincekukazi, bobabe, bomake, bogogo, bomkhulu nolusha egameni likaJesu. Amen. Ngingumntwana kaNkulunkulu, ngingubabe wesigaba. Ngiyakholwa inkosi uJesu Kristu lo wafika wahlula impilo yami. Amen. Kwakukhona tintfo lebetingahlula impilo yami kodwa tahluleka. Kwakukhona tintfo lebetingamsita tahluleka, kodwa kwafika yena wavula indlela lebeyingekho yaba khona. Nkosi yomusa ikusise. Kunetinto letenteka kumuntu asaphila kulomhlaba kodwa angatiboni ukuthi tenteke kanjani. Kodwa ngibonga ukuthi ngabona kweduka kwami, ngabona indlela yami lebengiyiphila kokuthi ayinhle phambi kwaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu sowufike wenta umsebenzi empilweni yami. Amen. Ngiyabonga bazalwane ukuthi nenamhla uNkulunkulu aphindze futhi asebenze umsebenzi wakhe ngami, hayi ngoba ngingcono noma ngathi kangcono, kodwa kuhawukelwa inkosi yema yabuka ngakini kulolu suku. Amen. Ngiseme phambi kwenu Ngithi enhlitiyweni yami, Nkosi, libandla lakho leli. And uthi akuqale mina. Ngicela ngingalidukisi. Ngicela ukuthi wena ulihole. Haleluya. Ngicela ukuthi susa kuhlakanipha kwengcondo yami. Ngicela kuhlakanipha lokuvela kuwe ukuze lo mlayeto lo ubeke kimi ngikhone ukuwuniketa kubandla lakho, ngingawubhici ngokwami. Haleluya. Ngingawufakeli kwami. Haleluya. Kodwa kube kuloko lokubeke enhliziyweni yami. Amen. Bantwana bakaNkulunkulu, uNkulunkulu uthi into okhuluma nge-revival, imvuselelo. Imvuselelo uma ubhala igama imvuselelo, okusho ukuthi akekho namunye la mangivisisa legama lengamnika lokuthide mine, kodwa uNkulunkulu unikile loyo naloyo lafuna yena kukuvuselela. Uma sikhuluma ngemvuselelo, sikhuluma ngento wonke umuntu nayo, kodwa itovuselelwa. Haleluya. Kuvuselelwa kwayo ngokuthi ibuyele laba lapha lebeyikhona. Uma beyimhlophe okwanyalo, ibukeka kwangathi i-cream white, itowubiselwa kulobu mhlophe lobuseqwa. Ngoba yini? Imvuselelo. Mhlawumbe batawuba khona lebe laba labebetelele, sho ukuthi umoya lwengcwele utawusebenza ngendlela yakhe kuwo. Mara mina mangivisisa, wonke lo muntu unayo le, kodwa inkinga ukuthi indlela yinze ifuna kuvuselelwa. Haleluya. Khuluma. Imvuselelo. Angisathi babe Mthiyane ngokuthi le mathende lawa akuqala laba kafaka imvuselelo ashonephi. Ngibathe ngiyawafuna angisawatholi. Kodwa emathende lasa ema kuletinsuku mathende lathi alethe tintfo tebantu lawa okuvuselela etintfweni bantfu lebanato angisawaboni. Haleluya. Khuluma ngemvuselelo, uNkulunkulu amside lokhu lakubeka enhlitiyweni yami kube njalo. Ngifuna ukukhuluma kule mvuselelo ngetinkuni nembazi. Haleluya. Funa ukukhuluma ngetinkuni nembazi. Tinkhuni uma kuthiwa tinkhuni leti kukhulunywa ngeligodo lelinjani? Lomi lomiswe ngubani? Lomiswe la. Unganile letinye kusolo lisemanti kodwa lilanga likhona. Likhuni lelomile. Lomiswa yini? Lijutshiwe esiqwini. Uright. Lijutshiwe esiqwini. Labe selenta njani? Liyo. Kunaleloma lisesiqwini alikajutshwa. Lilomiswa yini lento? Alisawathole manje. Sikhuluma ngemvuselelo, tinkhuni nembasi, kodwa sitawucala ngaletinkuni bese sigcina ngalombasi. Tinkhuni kuze kuthiwe tinkulu tisuke tomile. Kwesinye isikhathi kuyenteka lesihlahla simanti sona kodwa siqu sinye ligatsha linye lomile, kusuke kukhona lelikuswelile noma kusuke lilinyatiwe langasakhoni ukuthi lisurvive njengalele manye emagatsha. Kwakugcina kwalo kwenta njani? Lome. Lithi uma selomile bese uyafika lo muntu lele ngifuna ukukhuluma nangaye, so uyalijuba leli gatsha lelenjani lelomile ngoba afuna kuyolentani? Kuyolibasa. Haleluya. Uma sikhuluma nge-revival sikhuluma ngento levuselela wonke umuntu, ayikabuki njengeshumayelo kokuthi ungayithatha kokuthi le icondzene namlangeni ngoba itolo ngumbonile antshontshe, kodwa i-revival ikhuluma ngemuntu laba kanento lebeyikuye kodwa seyiya ngokumphelela, i-revival lelesikhuluma ngayo. Kungako babe Mthiyane ngithi nawe ashonisaphi lemathende labakaletha i-revival. Ngoba lawo mathende bakathi uma afika kuphilele banalento kuthi nale benganayo lento bese bayajoyina. I-revival yaNkulunkulu. Ikhona. Letinkuni lengifuna ukukhuluma ngato. Kwesinye isikhathi lesihlahla lindani siyoma ngoba timbanze tine problem letsite sithi uma somile bese timbehla tiyasidla tidla lesiqu saso lomgogodla ngalemanye amagama bese kuba nemgodi lo mgodi uthi uma ukhona bese tilwane letitsite tifika tiyangena kuleli khuni leli lelimele liyowubaswa. Khuluma ngetinkuku letibaswa sitowuvuselela do. Kunetinkuku make Chauke leli godo lomile kodwa inkinga yalo leli godo silibolile lesiqu lesiqinile lesitawuthuma sishiswa lento emalahla lihlale livutha njalo asikhoni sona kule sikhipha intuthu sishe siphele. Ikhulu khuluma ngelikhulu ikhulu ngifuna likhiphe yini malahla latawuhlale kanjani avutha njani uma bathi bayavuselela njengoba sitovuselela sitovuselela lelo likhulu emalahla alo sambonywe ngumlotha kwangathi akusavuthi lutho kodwa mawuthi kuvela umlilo lobubi ngoba kunemali. Jesus, hallelujah. Ngoba lelikhuni umnikati wakho ufuna lihlale livutha. Funa lihlale livutha. Khuluma ngetingubo. Uyathi mangibuleleka lento ngibuleleka ukuthi tingubo nalelo nalelo livutha ngehlobo lwalo. Yini tingubo mala livutha ngani ngehlobo lwalo. Khona leli lelithi ungatomile mativutha ngathi tifakwe parafini. Kukhona leli tivutha kahle. Umlilo wakhona awuphakami kakhulu kodwa liyasha. Inkulu. Inkulu. Sikuphi? Hey, sikuphi? Asikho emgcwabeni. Hallelujah, Jesus. Sikuphi? Sisevuselelweni. Sikowenani? Sikovuselelana. Lolo kuphethe nawe lindaba. Nami lele ngikuphethe sikovuselelana. Angeke ngikuvusela wena. Ngoba lela khulukhulu livutha kwalo. Nalelami livutha lwami. Kodwa sitohlanganisa ukuthi tishe kanye kanye. Jesus, hallelujah. Yini? Ingubo. Angawusho ukuthi lena kakhulu vutha njani. Ngoba naloyo naloyo likhulu la kakuyalathi. Ngathi masafuka safuna kupheka liyamtshela kokuthi nekabile lemabhodo. Ngiyokhuluma ngelikhulu. Lelibekwe kahle. Bese kufika imvula iya liyanetha. Lithi malinethwa linethwe ngala emgogodleni. Ngala lomile. Ngifuna nibone kahle manje. Ngoba bangigobozele umnyaka lo. Nibona kahle nonke. Kuyadlula ntona. Jesus. Likhuni libekiwe limele kuyoba kuyoba ithele nemvula yonke indawo izulu walisela yana imvula yana Jesus, hallelujah. Glory to Jesus, Jesus. yana imvula yana imvula yana imvula laba bantu nje basala ngaphansi. Hey, Jesus. Sala ngaphansi. Leli khuni lithi uma libazwa lisho ngaphansi ngetulu likhipha intuthu lehisha umbheki. Jesus. Yeah. Ngaphansi lente emalahla kodwa ngetulu libanga umsindo likhipha intuthu. Hallelujah. Imvuselelo sokhuluma ngekho lokufuna livuseleleke funa lome yonke indzawo ku lilungele umlilo utothi umlilo uma ufika lishe lente emalahla uthi uma ufuna kuphela umane uthi ususa umlotha kuvele emalahle emabhodwa abili. Haleluya. Khuluma ngetingubo tingubo hlobo hlobo yetingubo ngingatibala kuze kushaye 12 kodwa ngifuna kubala ngikhombise indlela ukuthi ngiqonde kuphi ngale tinkuni lelo kuvuselelwa tona uma kuthiwa i-revival akushiwo ukuthi hey bokumnanzi namuhla uyathi njani njani uvuseleke kuphi wena ngoba i-revival ayikhombi lomunye itovuselela lokhu wena losuke unako hayi kwalomunye le akekho longaphuma nama ngiphume ngimsulwa ngoba yini i-revival kungako bebathi imvuselelo laba bakuqala ngoba bebati kokuthi batewuvuselela tintfo tendlela lesetibaphelele i-revival ngiyovula nje indlela kokuthi uNkulunkulu uma saqhamuka akhulume emva kwami sibe sazi ukuthi yini i-revival ungaphumi ukhoba uphume uthi khoba. Haleluya. I-revival le. I-revival ifuna nathi into nathi umuntu. Uma le tinto leti tingekho kutawuhamba kwesinye isikhathi emhluphe. Ini i-revival. Ngoba ngito letini letimsita. Hallelujah. Asifunze lapha ku Izenzo. Wokuqala verse 8. Nale kusekhulapha nje lapho. Latholile nasifundzela leto verse 8. Kodvwa nine nitawugcwaliswa ngemandla nasefikile kini Moya Ongcwele. Niyawuba bofakazi bami eJerusalema, naseJudiya lonke, naseSamariya, kuze kube kusekugcineni kwemhlaba. Hallelujah. La kunento lokufanele ifike semukeliswe yona. Letinkulu temukeliswe yona. Yini? Moya wethu. Nani nemandla. Umoya loyingcwele nemandla udzinga ufika uma kunenathi into nathi uma wena utinamathelisa kakhulu kuNkulunkulu Uma wena ufunza liphi kakhulu, uma wena uthandaza kakhulu, uma wena ucolela Siyabusisa. Why ngibale i-forgiveness? Ukuthi konke ukuze weqe kuletinye tindzawo kudzinga wena qale ulungisele inhlitiyo yakho ixolele yamukele uNkulunkulu kahle iphinde futhi ihlale izinze kubani kuNkulunkulu khona ke tonke leletinye tinto tifike bese tenta njani tiyenteka haleluya ngaphandle kwalokho kude la sitolungisiswa ku revival I-revival yinto lothi uma lijeke lakho selihafu ngemanzi ujahe ukugijimela khona ngoba lifike lentiwe njani libiselwe ligcwaliswe. I-revival yinto lothi uma uya kuyo ayibuki kokuthi ufike njani ifuna lento lebeyila kuwe igcwalise uthi uma seyigcwalisile lento lela kuwe besisebenza kuwe ngoba seyinjani seyigcwele i-revival Angeke mina baba emlangeni ngihambe ngikuthula imikumo losoyigaqile kodwa uNkulunkulu ubisela lokhu lokho unako ndeni kona bese kuyabuya kuyakhumula kubisela kuphi ekuqaleni yini leyo i-revival. Sengiyasuka phezu kwetingubo. Sengiyakubazi. Into yami hlala phansi. Inkosi yomusa ibusise. Funza kuye lozethu chapter 28. Ngifuna sithathe nako nje lokuncane. Verse 2 verse 2 and 3. Kukhona lengifuna ukuthatha la. Sikuyise kumbazi. Ngeke ngithi babazi. Why ungasho njalo? Ngoba lento ibhekene nemuntu munye. Uma ngitawuthi babazi ngilibale nonke kanti lo munye akanayithatha. Kodwa kufunakala lo lebambutako bafundi baJesu Jesu uthi ngibani lotawungena embusweni wezulu na? Uthi ngiloyo. Akasho ukuthi ngilaba. Ngoba loyo uyatikhethela naloyo naloyo kokuthi ufuna kwenta. Nkosi yokusibusisa. Uma sewutholile mamfundzela mntwana. Bantu bakulesicini baba nemusa lomkhulu kithi. Lase liqala kubo. Ngakho kwase kuba makhaya. Base basibasela umlilo zonke. Pawula wasabutela tinkunyane. Wathi asatibasa wachamuka inyoka icoshwa kushisa. Yaluma Pawula. Yaze yanamathela yalenga esandleni sakhe. Haleluya. Umbasi. La kuthiwa emadoda afika esiqhingini sithile umkhumbi wabo bese wonakele endleleni bafika kulesiqhingi kunemakhata kunemvula uma kunemakhata njengendoda lejwayele kubasa ijwayele tinkhuni leyithi uma itibasa tivuthe kodwa lelo langa yathi yasabusabutela lapha yathi thatha tinkhuni letitsite itowufaka emlilweni kwaphuma inyoka ekhunini yabamba sandla sayo yembasi kunaletiqhamuka tomile kodwa tinemgodi la kubhace khona inyoka mawuthi uyatibasa iva kushisa iphume ikulume yembasi kunemakhada kunemvula kodwa kudzingakala umlilo mawuthi uthatha letinsaba uyabasa kuphuma inyoka uyithinzekela kuphi thinzekela kuphi uma kuthiya umbasi wenza njani? Uyalibasa lenyuku ithithithele emlilweni ngoba konke emlilweni kuyasha. Awuliyekeli ukuthi seliphuma inyoko ulilahlele ngaphandle. Lifuna kubaswa na. Jesus. Inkinga yalo ngokukulomgodi. Lobo ufuye lesilwane. Mara lona liyavutha. Ngikhulula ungaphumi umgosi wakho. Ungakuphi lo mgosi wale khulu lakho. Ngena nawo lo mgosi la emlilweni. Utawusha. Utawusale wena sewulilahla lelivuthako. Jesus. Umgosi wethu njani ushile. Jesus. Jesus. Kufanele umnakethu indaba. Noma sesinemigodi lindaba singena nayo. Jesus. Isho. Sisale thina sinelanga ngoba silikhulu. Hallelujah. Jesus. La. La la la. Akufunakali imigodi. Akufunakali ilwanyana. Thikezwa yini umlilo. Siyabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngeke sizukule. uNkulunkulu ubeke lokho ukuthi namuhla le mvuselelo ingaba idlule kulolu suku sisawuqala lo nyaka buka ukuthi uvuseleleke kuphi bese uyahamba Nkosi yomuntu yomusa ibusise buya mnakethu uthathe buya. Asibeke inyawo bazalwane. Nkosi yami. Nkosi yami, Siyabonga manje ntsambama kokuthi Nkosi ufuna kuthatha letinkhulu tifake emlilweni ukuze tithi natsete emlilweni bese setivete emalahle. Nkulunkulu wethola amandla onke. Siyabonga Nkosi uJesu. Bukhosi nemandla nenkazimulo lelo dumo lonke Nkosi siletha kuwe. Moya Ngcwele kaNkulunkulu siyabonga emkhathazini wethu. Siyabonga bukhona bakho singamthatha lolusuku. Nkulunkulu wethola amandla siyavuma kwekuthi babothulele baletinkuni letingithi tingene kulo mlilo babe wothulele amandla ukuze.